aytmaten, a taysetmatin yumnen s ugellid Sidna Ɛisa, a leḥbab i d-iṭṭalayen ar lbernameǧ-agi-ni, mreḥba yis-wen. Nneɛma n Ṛebbi, deg isem n Sidna Ɛisa, ad tili fell-awen u ad tagar deg tudert-nwen. Nnuba iɛeddan, yenna-yaɣ-d wawal n Ṛebbi, acḥal i tella nneɛma n Ṛebbi i telha, s ṛṛuḥ s i d-nettwakkes deg tikelt, s i d-nettwakkes deg ddnub. Bawlus yenna-d deg wawal-is, asmi i ifaq amek yeɛni i yella deg ṭṭlam, yenna-d: "A tawaɣit-iw, anwa ara yi-d-ikksen deg ṭṭlam? Nziɣ am akli f ddnub." Lameɛna yenna-d: "Ad ḥemdeɣ Ṛebbi ɣef Sidna Ɛisa i d-ifka, xaṭerc yes, s nneɛma-nni-ines, ttwakkseɣ-d deg ddnub. Ur lliɣ ara d akli n ddnub, lameɛna lliɣ d akli n tafat." Ad tiliḍ axir d akli n tafat ula d akli n ddnub. Uqbel ad nkemmel deg ubrid-agi-nni, bɣiɣ ad ɣreɣ cwiṭuḥ deg wawal n Ṛebbi. Tilelli i ɣ-d-yewwi Ṛṛuḥ Iqedsen. Ihi, ass n lḥisab, ulac lɛiqab ɣef wid yumnen s Ɛisa Lmasiḥ. Axaṭer tazmert n Ṛṛuḥ Iqedsen d tin i d-yefkan tudert n wid yumnen s Ɛisa Lmasiḥ. Tsellek-iyi-d si tezmert n ddnub akked lmut. Ccariɛa n Musa ur tezmir ara ad teɣleb ddnub, axaṭer ṭṭbiɛa-nneɣ tekkes tazmert. Ayen akken ur tezmir ara ccariɛa n Musa ad texdem, d ayen i yexdem Sidi Ṛebbi mi d-iceggeɛ Mmi-s s ṣṣifa n umdan, i d-yusan s lǧetta am tin n yemdanen yellan merra d imednuben, iwakken ad yefk iman-is d asfel swayes ara yeḥkem ɣef ddnub i ten-izedɣen. S wakka ihi ara yettwakmel deg-neɣ wayen i d-tenna ccariɛa n Musa. Nekni yettɛicin s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen, mačči s ṭṭbiɛa-nneɣ. Wid yettɛicin s ṭṭbiɛa n umdan ttqelliben kan ɣef wayen yeɛnan lebɣi n umdan. Ma d wid yettɛicin s Ṛṛuḥ Iqedsen, ttqelliben ɣef wayen yeɛnan lebɣi n Ṛṛuḥ Iqedsen. Wid yettɛicin s ṭṭbiɛa n umdan tteddun ɣer lmut, ma d wid yettɛicin s lebɣi n Ṛṛuḥ Iqedsen tteddun ɣer tudert d lehna. Axaṭer wid ittabaɛen lebɣi n umdan uɣalen d iɛdawen n Sidi Ṛebbi, imi ur ḍuɛen ara ccariɛa-ines. Axaṭer ṭṭbiɛa n umdan ur tezmir ara ad tḍuɛu ccariɛa n Sidi Ṛebbi. Wid temlek ṭṭbiɛa-nsen, ulamek ara ɛeǧben i Sidi Ṛebbi. Ma d kenwi, mačči s ṭṭbiɛa n umdan i tetteddum, lameɛna tetteddum s lebɣi n Ṛṛuḥ Iqedsen, axaṭer Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi izdeɣ deg-wen. Win deg ur yezdiɣ ara Ṛṛuḥ n Lmasiḥ, ur yelli ara d ayla-s. Ma yella Ṛṛuḥ n Lmasiḥ deg-wen, ɣas akken lǧettat-nwen ad temmet ɣef ddemma n ddnub, ṛṛuḥ-nwen ad yidir ɣef ddemma n lḥeqq n Sidi Ṛebbi. Ma yezdeɣ deg-wen Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, i d-yesseḥyan Sidna Ɛisa si gar lmegtin, win i d-yesseḥyan Sidna Ɛisa si gar lmegtin, yezmer daɣen s Ṛṛuḥ-is izedɣen deg-wen ad d-yerr tudert i lǧettat-nwen ara yemmten. S wakka ihi, ay atmaten, lebɣi n ṭṭbiɛa-nneɣ ur teṭṭebbir ara fell-aɣ tura, iwakken ad nexdem lebɣi-ines. Ma yella tɛacem s lebɣi n ṭṭbiɛa-nwen, atan ad temmtem. Lameɛna, ma tɣelbem lebɣi n ṭṭbiɛa-nwen s Ṛṛuḥ Iqedsen, ad tidirem. Yettkemmil deg ubrid-is, yettkemmil deg usɣaray, deg tebrat-agi-nni n Bulus. Bulus yessefhem-aɣ-d belli aksum, yeɛni lebden-nneɣ akken nettwali akka, d ayen i d-ittbinen deg-neɣ, d lmuḥal ad iwaṛet agla yellan ɣer Ṛebbi. Ṛebbi d ṛṛuḥ, ur t-nettwali ara. Lameɛna yefka-yaɣ-d ṛṛuḥ i wakken s yes i nezmer ad t-neɛbed. Deg nnuba iɛeddan, ihḍer-d u yenna-d belli bnadem ur yezmir ara, ur yezmir ara ɣas s ddin, akken yebɣu yesɛu ddin, akken yebɣu yeǧhid deg ddin. Xaṭerc deg ddin tella tcerɛit. U tacerɛit tesbeggen-aɣ-d belli ddnub yella-d deg-neɣ. Ɣas ma yella ur nednib ara akken denben widak nniḍen, lameɛna yella wanda i nexḍeɛ, yella wanda i nezger tacerɛit n Ṛebbi. Ɣef wayagi-nni, yenna-d daɣen belli anwa ara yi-d-ikksen? Anwa ara yi-d-ikksen deg ṭṭlam? Tura nekni s wid yumnen s Sidna Ɛisa, aql-aɣ deg ddunit. Aql-aɣ nettɛic am widak nniḍnin. Nesɛa ṛṛuḥ am widak nniḍnin. Nesɛa lmnanat am widak nniḍnin. Lameɛna, imi deg Sidna Ɛisa ay nella, ilaq ad nbeddel tikli. Mačči s tezmert-nneɣ. Ṛṛuḥ zeddigen, ṛṛuḥ n Sidna Ɛisa, yettak-aɣ-d lǧehd. D netta i izemren ad aɣ-d-yefk lǧehd i wakken ad neɣleb anda i neɣli. I wakken ad nezmer ad neddu s liman d Sidi Ṛebbi. D ayagi i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is, belli Sidna Ɛisa, asmi i yemmut ɣef usɣar, lebden-is wten-as imesmaren, yettwajreḥ. Idammen-is mmaren-d fell-aneɣ. S lebden-is yemmut f lǧalat-nneɣ, i wakken ad aɣ-d-ikkes deg tcerɛit, i wakken ad aɣ-d-ikkes deg ddnub. U yefka-yaɣ-d tazmert s ṛṛuḥ-ines i wakken ad nɛic deg liman. Ṛṛuḥ zeddigen yeɣleb ṛṛuḥ n ṭṭlam. Ṛṛuḥ n Ṛebbi yeǧhed akter n ṛṛuḥ yellan deg ddunit, akter n cciṭan, akter n ddnub i ɣ-issibɛiden ɣef Ṛebbi. Tacerɛit ur tezmir ara ad aɣ-d-tekkes. Tacerɛit tettwehhi-yaɣ-d, teskanay-aɣ-d abrid. Am wakken ara d-tiniḍ, ad ddmeḍ llamba, ad tceɛleḍ, ad ay-d-ibin ubrid. Lameɛna, llan wuguren deg ubrid-nni. Ɣef wayagi, ṛṛuḥ zeddigen yettak-aɣ-d lǧehd i wakken ad neddu u ad nelḥu deg tafat n Ṛebbi. Ay aytmaten, a taytmatin, s lǧehd-nneɣ ur nezmir ara ad nekkes. S lǧehd-nneɣ ur nezmir ara ad neḍfer Ṛebbi. Lameɛna s ṛṛuḥ zeddigen. Akken i d-yenna deg wawal-is, ṛṛuḥ-nneɣ yemmut i ddnub, lameɛna nedder-d i ṛṛuḥ zeddigen. Nedder-d s ṛṛuḥ zeddigen, nedder-d i Sidi Ṛebbi, i wakken-nni ad nexdem lebɣi n Sidi Ṛebbi. Tabrat-agi n Bulus, nezmer ad tt-nɣer, wa ad as-nɛiwed, wa ad as-nɛiwed, i wakken-nni ad nefhem tukkra i d aɣ-d-isker Sidi Ṛebbi, xaṭerc nella d lmeytin. Temmuteḍ, kečči a bnadem, akken tebɣuḍ tiliḍ d lɛali-k. Nekki mmuteɣ, lameɛna s liman, s nneɛma n Sidi Ṛebbi i d aɣ-d-ifka. Issekker-aɣ-d, am wakken i d-ikker Sidna Ɛisa gar lmeytin. Issekker-it-id Sidi Ṛebbi s lǧehd-is. Deg tukkra ay d-ikker, yeɣleb ddnub, yeɣleb cciṭan, yeɣleb ṭṭlam. Ad aɣ-d-yefk lǧehd deg wass ar wass. Deg wass ar wass ad aɣ-d-yefk lǧehd i wakken-nni ad neɣleb cciṭan deg wulawen-nneɣ, i wakken-nni ttexmamat-nneɣ ad beddlen, i wakken ad neqqel d lexliqa tajdiṭ, i wakken-nni Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-yefk nneɛma-nni-ines ad tegmu deg wulawen-nneɣ. Ma yella tezgiḍ ɣer Ṛebbi, ma yella tettedduḍ akken i d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is, win iḍefren lemtel n Sidna Ɛisa, ur yettili ara deg ṭṭlam. Ɣas ma teɣliḍ, Ṛebbi ad k-id-irfed. Ɣas ma yella lbed-nneɣ yetteɣlay, yettenqas, Sidi Ṛebbi yettak-aɣ-d ttawil i wakken ad negmu, i wakken ad nelḥu. Ɣef wayagi-nni, dagi i d aɣ-d-yenna Ṛebbi deg wawal-is. Yenna-yaɣ-d belli ṛṛuḥ i d aɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi mačči d ṛṛuḥ n lfecel, mačči d ṛṛuḥ uɣelluy, mačči d ṛṛuḥ s ara nendem, lameɛna d ṛṛuḥ n Ṛebbi. Ṛṛuḥ n Ṛebbi, yis i nezmer ad s-nini, ad s-nessiwel i Sidi Ṛebbi, Baba. Ma yella yella umdan i yettaǧǧan mmi-s, anwa argaz ara yeǧǧen mmi-s, ababat ara yeǧǧen mmi-s? Ma yella nekni nezmer ad neǧǧ dderya-nneɣ, ma yella nekni nezmer ad nettu dderya-nneɣ, llan ibabaten yettun dderya-nsen, Sidi Ṛebbi ur ɣ-ittettu ara. S ṛṛuḥ-ines i d-iga deg wulawen-nneɣ. Ulac win i izemren ad d-yini belli Sidna Ɛisa d mmi-s n Ṛebbi, ḥaca ma yella s ṛṛuḥ n Ṛebbi. Win yesɛan ṛṛuḥ n Ṛebbi, ilaq daɣen ad ilḥu deg tafat n Ṛebbi. Ma yella keččini, teswiɛt-agini, ur tefhimeḍ ara leḥwayeǧ-agini, tzemreḍ ad tessutreḍ i Ṛebbi i wakken ad ak-iɛiwen, ad ak-id-ikkes deg ṭṭlam, ad ak-d-isebgen abrid-is. D leḥwayeǧ ur izmir ara bunadem ad tent-id-yini s yimi. D leḥwayeǧ ur izmir ara bunadem ad tent-id-yini s wawal. Lameɛna s ṛṛuḥ n Ṛebbi yettak-aɣ-d lǧehd. Yenna-t-id deg wawal-is. Ayen i d-yenna Ṛebbi s yimi-s, ixeddem-it ufus-is. Ṛebbi mačči am bunadem yettettuy. Ṛebbi mačči am bunadem ur yezmir ara. Llan uguren. Ṛebbi yezmer i kullec. Deg lqaɛa neɣ deg igenwan. D netta i ɣ-d-ixelqen. D netta i d aɣ-d-ittaken tazmert. Ɣef wayagi, ay aytmaten, a taysetmatin, ass-agini, ad awen-d-iniɣ, qerrbet-d ɣer Ṛebbi. Qerrbet-d ɣer Ṛebbi i wakken ad d-iqerreb ar ɣur-wen. Ma yella keččini i d-iṭṭalayen neɣ kemmini i d-iṭṭalayen, twalaḍ belli tebɣiḍ ad tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi, lameɛna ur tezmireḍ ara, lameɛna ur teẓriḍ ara, tzemreḍ ad d-taruḍ, tzemreḍ ad d-tessutreḍ, lameɛna abrid i d-iqerben ad tessutreḍ i Ṛebbi, xaṭerc yessen ul-ik, yessen ul-im. Yebɣa ad kem-id-ikkes, yebɣa ad k-id-ikkes deg ddnub, yebɣa ad ak-d-yefk lḥurriya, la liberté. Yebɣa ad kem-id-ikkes, yebɣa ad kem-id-ikkes i wakken ad tɛiceḍ i Ṛebbi, i wakken ad tidireḍ i Ṛebbi. Keččini daɣen, a gma neɣ a weltma yessnen abrid-agini, ilaq ad tmeyyzeḍ di tikli-inek. Ilaq ad tmeyyzeḍ u ad teṭṭilleḍ amek i tettedduḍ. D acu i yellan deg wul-ik? Mazal-ik tettxemmimeḍ akken am zzman? Mazal-ik tettmenniḍ akken tettmenniḍ zzman? Neɣ ibeddel ttexmam-ik? Ayagi mačči kečči kan. I nekk, i wid merra yumnen s ugellid Sidna Ɛisa, mkul ass ilaq ad neṭṭalay ma leḥḥuɣ deg ubrid, ma leḥḥuɣ deg tafat. Ma yella twalaḍ ur tleḥḥuḍ ara deg tafat, Ṛebbi yezmer ad ak-d-yefk tafat-is. Ma yella teẓriḍ, tfaqeḍ belli ur tesɛiḍ ara lǧehd, Ṛebbi ad ak-d-yefk lǧehd, xaṭerc iweɛɛed-it-id. Ṛṛuḥ-ines yezdeɣ deg-k. Ṛṛuḥ-ines yezdeɣ deg-i. Ɣef wayenni, Ṛṛuḥ i d-isekkren Sidna Ɛisa gar lmeytin, yezmer ad k-id-isekker keččini. Yezmer ad yi-d-isekker nekkini. Ad aɣ-d-yefk tazmert i wakken ad neḍfer deg liman. Ma tebɣam, ay aytmaten, a taysetmatin, ad d-nader tura cwiṭuḥ Ṛebbi, ad as-nessuter i Ṛebbi d taẓallit, d imeslayen n taẓallit, ad as-tiniḍ i Ṛebbi ayen yellan f wul-ik, ayen yellan f wul-im. Ɣef wayagi nezmer daɣen ad as-t-id-nini. A Sidi Ṛebbi, kečč i tessneḍ kullec, teẓriḍ kullec. A Sidi Ṛebbi, d kečč i yi-d-ixelqen, D kečč i d-ifkan tiṭ, d kečč i d-ifkan tameẓẓuɣt, d kečč i d-ifkan imi, d kečč i d-ifkan ul-iw. Tefkiḍ tarwiḥt-iw, u tebɣiḍ ad idireɣ akken tebɣiḍ keččini. Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d tafat-ik, efk-iyi-d ṛṛuḥ-inek, i wakken-nni ad amneɣ s mmi-k, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin.